Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn kâo mơi mơđung tơlơi yet lĕ lŏm ană ƀuôn sang ta, plơi pla ta dŏ kơƀah, laih dơ̆ng dŏ ka ƀu thâo kơnăn ôh kơ tơlơi pơhing ƀơi, laih dơ̆ng hăng tơlơi djơ̆. Lĕ lŏm mơnuih dŏ tơña kơ bruă ƀing Yuan anai lĕ hiư̆m pă kơ ñu. Anŭn hlâo kơ mơi ră ruai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang anih ta jĕ, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t djăp anih ta ƀă lah. Ƀing ih hmâo sem lăng tơlơi mơi lĕ anai. Anŭn tơlơi lĕ anai lĕ abih bang met wa, kơ tơlơi ta ƀuh tŭm klŭm ră anai tơlơi dleh dlan. Anŭn hmâo dŭm hrơi hmâo tơlơi angin kơbŭ kơthel ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hmâo lu mơnuih djai, wơ̆t mơnuih ƀing tơlơi ruă, yua dah ƀu gah miền Bắc. Kơ tơlơi angin kơbŭ anai. Anŭn lu mơnuih đa lĕ pap, đa lĕ mưč kơ djai djel tơ mơ̆ ƀing Yuan Hà Nội. Yua anŭn ta ƀuh lŏn lan yua hơget gah miền Nam ñu hil biă mă gah miền Bắc. Yua dah tơlơi gah mơnuih miền Bắc ñu hơdip ñu ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Sa tơlơi puă laih dơ̆ng tơlơi mơư mơgao tơ ñu ƀu thâo lŏ gŭ, ƀu mơnuih mơkŏn ôh. Anŭn rĭng kơ ƀơi mơnuih ƀuôn sang Đêga ta hiư̆m pă, ta hmâo tơ anŭn met wa. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng miền Bắc, ƀu djơ̆ mơ̆ng čar dih čar anai ôh, ta lĕ jing mơnuih pơphun pơlŏn. Ană Jrai, jring Jrai Đê Bơhnar, kơ ta pô ră anai lĕ ta thâo pŭ mă kơdơ̆ng ta pô. Samơ̆ Yuan ñu trŭn pơ ta mơ̆ng miền Bắc, trŭn pơ ta hơnai hơget ñu ngă, pơkah abih bang kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng ñu mă gơnam ih, ñu ƀu hmâo tơña ih hlâo ôh, ñu mă hlâo tơña dơi. Ñu đĭ sang anŏ ih hlâo, ñu ƀơ̆ng mơnơ̆ng dram gơnam ih, huă asơi ih, ƀơ̆ng añăm ih, čum ƀôh hlâo. Ih ƀuh. Anŭn anai tơlơi mưč arăng ƀu kiăng ôh, pă čar ñu nao pă anih ñu dŏ, arăng ƀu kiăng tơ ñu ôh. Anŭn hlâo mơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ met wa, lu mơnuih hiư̆m pă bruă ta ngă anai. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi, Yuan ñu đuaĭ mơ̆ng ta. Djơ̆ mơ̆ ta djă phao kiăng pơnah kơ ñu. Djơ̆ mơ̆ ta kiăng djă kê čăm piêng kơ ñu. Anŭn anai kơ mơi kiăng mơtă ră ruai brơi kơ hơdră, ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng tơ ih anăm rŭng, laih dơ̆ng anăm yua hăng tơlơi kơtang. Laih dơ̆ng ta hil đet ih ôh. Brơi ih thâo krăn. Ih sa čô mơnuih rơgơi laih. Mơnuih ƀuôn sang Đêga ta lơ̆m dŭm ƀing tơpul hmâo tơlơi đaŏ, ƀing ñu rơgơi biă mă ñu thâo yơh. Tơdah ngă kơtang kơ ñu, ñu hŏk tăm yơh. Yua či ƀai ta yua anai, ta nao hăng tơlơi tơpă. Nao hăng tơlơi anăm hưp ham mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam kơ ñu ôh. Laih mă bruă hăng tơlơi pă, mơdah yơh, kơ tơlơi sat kơ ñu, yua anŭn ñu huĭ. Ră anai kơnuk kơna Yuan hơnai lĕ ñu ƀu huĭ ôh, ih djă rơbŏk kăn huĭ djă phao lơi. Ñu huĭ kơ ih mbah, ñu huĭ ră anai ñu huĭ kơ kê hră anai ñu huĭ met wa. Ñu hmâo huĭ ih kơtang, ƀu hmâo huĭ ih hmâo phao, hmâo huĭ kơ ñu huĭ sa kê hră anai ñu huĭ. Kê hră hăng tơlơi pơhiăp ih ñu huĭ. Yua anŭn hơnai dŭm tŭm klŭm anai ñu ngă sat met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga wơ̆t lŏn ala čư̆ čan mơnuih mơnam ta anai. Truh abih pơ arăng yơh. Anŭn ñu huĭ biă mă. Anŭn hơnai ih ƀuh ñu djai, hơnai djai mơta kơ arăng hiư̆m pă, Yuan iâu chất vấn trước mặt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ trước mặt ƀơi anih Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Ñu ƀu thâo trả lời kơ arăng dŭm blan anai kơ ƀu thâo ta ƀu thâo lĕ kơ arăng ôh. Lĕ ñu či dưm kơ ta. Pơ ñu lĕ mơi hmâo mă lŏn, pơ lŏn hiư̆m pă định vị arăng ƀuh laih. Lĕ hră mơar hmâo. Ñu lĕ mơi hmâo ngă sat, pơ arăng hmâo rup hmâo anăn laih. Ih ƀuh. Rơnŭk hlâo dih tui ñu pơgŏm met wa. Rơnŭk ta anai hiư̆m pă ñu tui gŏm, ñu tui gŏm. Ñu iâu rơnŭk thời anai là thời 4.0. Tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi ană mơnuih. Tơlơi thâo Ơi Adai mơdah brơi kơ rĭm čô kơnang mă bruă ană ƀuôn sang. Tơlơi anŭn hơnai lĕ ta hŏk mơak tui kơ mơi phrâo ră ruai ră anai lĕ, hơnai lĕ ƀing Yuan ñu kơ lăp prăp met jơlan. Laih dơ̆ng hăng hiư̆m pă hơdră kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản mơ̆ng pơanăp arăng ka ƀu lĕ brơi kơ ta ôh jing. Pơ kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, hiư̆m pă ta ngă. Arăng ngă laih kơ ta, arăng kiăng djru laih kơ ta, pơ ta hiư̆m ƀơi ta mĭn. Ta kiăng dŏ hơjăn hă, ƀôdah ta kiăng dŏ kuar rơmbit. Anŭn tơlơi anai brơi tơ ih pơmĭn, abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Plơi pla, dŏ pơ Mi, dŏ pơ Thái, dŏ Việt Nam. Dŭm rơtuh thŭn ta kiăng ngă hlŭn arăng. Dŭm pluh thŭn dơ̆ng. Anai mông anai ta dưi ruah mơ̆ yơh. Ta anăm mĭn ƀuh kiăng arăng kra pơkra đôč lah ta dŏ pĕt ta mơ̆, ta mă bruă Yuan ta mơ̆, čang čê ta dŏ Yuan ta mơ̆ yơh. Mông anai ih dưi tlah đuaĭ, mông anai ih dưi kơdŭn đuaĭ. Mông anai yơh. Tơdah tơ ih lĕ rơngai hĭ, kâo đuaĭ kâo ƀu kiăng Yuan lĕ lah, mông anŭn ƀu hmâo pha rơ̆ ôh. Ih pơdjai kơ ih pô. Yua hơget mông mơi tơ yom tưh, rŏm thưr. Ƀing anai ih ƀu mông anai ƀu đuaĭ ôh. Tơ rơngai hĭ ih lĕ kâo hil mơ̆ kơ Yuan kâo ƀu thâo nao ngă. Mông anŭn hơget tŭ yua kơ ih, ih mơdah kơ ană ƀôn sang Dêga ta thâo lĕ. Pơ arăng hiam arăng, pơ ta hiam ta mĕt wa, ta ƀu kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng Yuan. Anŭn hiư̆m pă tơlơi tơbiă đuaĭ kơ mơi kiăng rŏ rơwe. Ƀing ih anăm hmư̆ hiăp ñu ôh. Ih tơbiă đuaĭ, mơi tơbiă đuaĭ lĕ rơyap anŭn. Ih anăm mă dram gơnam kơ ñu ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh tơpă ih nao wa akan. Ih kiăng hmâo akan lu biă ih tŏ ih mơnơ̆ng ƀơ̆ng tơnăm yơh. Rơnăng ƀôdah kơtŏp ƀôdah či. Hmâo akan anai čoh anai pă, ñu thâo tlaih dơ̆ng mơ̆. Tui hlơi ñu kiăng tui. Yuan anai hmâo pha rơ̆ lĕ ană ƀôn sang ta, ñu brơi nao prăk 10 triệu, 20 triệu. Tui hlơi ñu kiăng pơđar ih, ñu lĕ ih nao wai pô dih ih nao. Ih nao ñik pô dih ih nao. Yua ih ƀơ̆ng lĕ djă prăk ñu laih. Tơdah ih ƀu hmâo djă prăk ñu, ƀu hmâo djă gơnam kơ ñu, ñu ƀu thâo pơđar ih ôh. Yua rơnŭk anai, rơnŭk ta anai ih thâo, rơnŭk ta anai lĕ, rơnŭk anai lĕ, ñu yua hăng tơlơi đaŏ sel luč. Ñu ƀu hmâo yua hăng bruă pơkŏn ôh. Ƀiă mơnuih dih yua hăng tơlơi prăk, yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hơnai ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng prăk mĕt wa. Ƀing Yuan hơnai ƀuh. Blan, ƀing mục sư lĕ, hmâo ƀơ̆ng prăk blan. Ih ƀuh. Jing ngă bruă yua kơ prăk. Mơ̆ Yuan mơ̆ng, ƀôdah ih ƀu ngă ôh, pơ prăk blan ih ƀu hmâo tah. Đaŏ mơsĕ mơ̆ tơlơi đaŏ pơtô hăng tơlơi tuh jia. Pơtô sa anŭn tăm yơh. Pơyơr črăn 10, ñu pơtô ih ƀuh yơh. Hlơi hmâo pơyơr črăn 10 kah thâo krăn Ơi Adai. Hlơi thâo ngă hiam ƀơi anăp kơnuk kơna kah hmâo anăn Ơi Adai. Yua hră ƀơi ñu mă ih ƀuh mơ̆. Ñu mă hră Rôm, črăn 13, črăn 1, pih lan. Truh črăn 5. Mơ̆ng anŭn hră Rôm ih thâo ih lăng ñu lĕ hiư̆m pă. Hră sa hră anŭn ñu pơtô ană ƀôn sang Dêga ta anŭn lĕ lu pih ta mơ̆ ră anai. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ih anăm mưč kơ kơnuk kơna. Ih kơmpŭ kơnuk kơna kơ ih pô. Ih ƀuh. Yua dah kơnuk kơna Ơi Adai mơ̆ brơi. Ih pŭ kơnuk kơna mơsĕ ih pŭ Ơi Adai mơ̆. Samơ̆ ta ƀuh pih pang bruă hơdră. Tơdah ta lăng pih jơlan hiư̆m pă. Pŭ năng pŭ, gưt năng gưt, tui năng tui anai yơh. Yua hơget ñu kiăng hmâo dưm tơ anŭn lĕ. Yua ñu dưm tơ anŭn ñu thâo laih. Kơnuk kơna ƀu hiam. Kơnuk hiam ih tui, kơnuk kơna ƀu hiam. Kơnuk kơna thâo laih ñu hmâo tơlơi dưi, Ơi Adai yơh dưm ñu brơi tơlơi dưi. Samơ̆ ñu yua tơlơi anŭn ñu kơtang kơ ñu, tơlơi dưi kơ ñu, tăm yơh pơgŏ ană ƀôn sang Dêga ta đaŏ. Laih dơ̆ng nao pơdjai mơnuih, laih dơ̆ng tơlơi pơyŭ, laih dơ̆ng lu tơlơi soh sat pơkŏn dơ̆ng. Dah ih tui ñu ih soh yơh. Ñu kiăng tui abih bang tăm yơh. Anŭn yơh. Yua dah ih khŏm gưt kơ kơnuk kơna kơ ih pô. Yua dah lŏn ala Ơi Adai jing jao laih kơnuk kơna, brơi kơnuk kơna. Djŏp čar hmâo kơnuk kơna. Samơ̆ jơlan 6 truh jơlan 7 ñu čih mơ̆. Gưt năng gưt, tui năng tui. Yua anŭn kơ tơlơi mơi tơlơi mĕt wa ah, abih bang bruă ră anai lĕ Yuan ñu yua hăng tơlơi đaŏ. Ƀơi tơlơi đaŏ anai yơh, yua dah ta hur har pơmă ană ƀôn sang Dêga ta lĕ kiăng hmâo tơlơi đaŏ. Ñu yua tơlơi đaŏ anŭn mơ̆ ñu brơi nao hrăm mục sư, nao hrăm pă Sài Gòn, hrăm pă Đà Lạt, hrăm pă Vũng Tàu, lu anih ñu nao hrăm. Đa pă dih, đa pă anai yơh. Tơlơi hrăm gơ̆t ñu hrăm anai yơh, ñu dưi cai quản kơ ih, ih mơ̆ng ih hrăm ñu ih thâo hluh lu boh hiăp Ơi Adai, ih hŏk mơak tăm yơh. Samơ̆ ih thâo ƀuh ôh. Boh hiăp Ơi Adai hmâo soh ôh mĕt wa. Djơ̆ tăm ih hrăm boh hiăp Ơi Adai. Samơ̆ kơ bruă ñu brơi ih ngă anai ñu phara. Ƀing ih anăm mĭn ôh kơ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yang sat ñu hmâo tơlơi đaŏ, ñu ƀu yang sat ƀu thâo krăn Ơi Adai. Yang sat ñu thâo krăn Ơi Adai. Thậm chí ñu thâo laih Khua Yêsu Krist, Ană Ơi Adai brơi trŭn rai. Ăt tơ ñu lông lăng mơ̆ ih ƀuh. Ƀu djơ̆ ñu thâo, ñu thâo. Samơ̆ lĕ ñu ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi rơgao hăng tơlơi phiăn. Ñu brơi mơnuih ta yơh, kiăng đuaĭ lĕ hĭ, ƀu tui gưt kơ Ơi Adai ôh, lĕ mŭt kiăng hăng tơ ñu. Ih lăng ih Khua Yêsu ƀơi anih tơnah har, tơlơi lông lăng kơ hiư̆m pă. Pă hrơi pă mlam hiư̆m pă. Mông rơpa mơhao anăm yơh. Ƀu dưi rơbat ôh. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ih dah ană Ơi Adai. Ñu thâo Khua Yêsu ană Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ñu thâo. Pơ tơlơi ñu lông lăng hiư̆m pă. Ih dah ană Ơi Adai ñu lĕ. Ih rưh wơ̆t ƀañ tơpŭng ƀơi ih anŭn. Ih ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă hơdai Ơi Adai ñu ngă tui ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh, samơ̆ hiư̆m pă Ơi Adai ƀu lĕ luh kơ ñu ôh. Hiư̆m pă Khua Yêsu laĭ glaĭ. Anŭn brơi ta thâo. Khua Yêsu laĭ glaĭ kơ ƀing, laĭ kơ ala yang sat anŭn lĕ hiư̆m pă ñu laĭ. Mơnuih ƀu djơ̆ hơdip kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Anai ih dơr mơnuih hơdip ƀu djơ̆ kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Ƀu djơ̆. Hơdip mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai yơh. Tơdah ih hơdip sa tơlơi ƀơ̆ng huă anai kơ tŭ yua ih. Ñu hmâo mơ̆ng tơlơi pơhiăp mơ̆n. Hmâo tơlơi hơdip. Anŭn anai tôm klôm lŏn ala anai ta lu dŏ čruk lan hă anai lĕ ta bơni, ta bơni kơ bơni anŭn ƀôn sang Dêga ta pô anăm bơni ôh pô rŏh kơ ta pô. Khăp bĕ ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ñu pơtô mơ̆ng hră. Pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô kơ ƀing ană ƀôn sang Dêga ta dŏ mŭt tơpul Yuan ñu lĕ. Ih khăp bĕ ƀing riêng gah ih pô. Kar ih khăp ih pô. Hlơi riêng gah anai ta thâo mơ̆. Brơi ta thâo khăp ƀing kơpul đaŏ ta pô. Ƀing rŏh djai ñu lĕ khăp bĕ ƀing rŏh djai ih. Ƀing đaŏ ta thâo khăp. Pơ ƀing ƀu hmâo đaŏ ƀing tuai rŏh. Ih lăng kơ lĕ hră phŭn dŏng ta thâo yơh. Yua kơ Ơi Adai brơi nao prai čar anai prai čar adih. Yua ƀing ƀu hmâo thâo krăn Ơi Adai. Ƀing đaŏ yang ƀă anŭn. Ơi Adai brơi prai abih yơh. Ta ră anai mơ̆ hiư̆m pă tui gưt kơ ñu mơ̆. Tơl hmư̆ kơ Yuan tơl mơ̆. Tui gưt kơ Yuan lĕ mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Pơ ta pô ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô. Ñu thâo brơi krăn. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi met wa khăp ing ah. Tơlơi mơčih hlâo mơčih mông kâo khăp pap abih bang met wa. Biă mă mơi rơwe ka ƀu abih ôh. Samơ̆ hlâo mơčih mông biă hmâo pluh tơm mơnit. Tơlơi mơtă mơtăn tơlơi ră tơlơi bơni ƀôn sang. Khăp ing kâo tơ ih kah pha brơi lu kơ tơlơi arăng sem lăng. Laih dơ̆ng tơlơi Jrai New Free anai hmâo mơta kơt ôh. Hăng tơlơi juh alum kơ ană ƀôn sang tŭ čang hmang, tŭ tơlơi kơnap tap, tap năng, tŭ sang krư̆ mơnă, ană biă, ană bơnai, tap năng ayŏng adơi, plơi adih, đa čar rơngiao, đa čar Mi, Canada, Phần Lan, đa lui mô̆, đa lui ung. Anŭn abih bang brơi ih pơmĭn, ih brơi thâo gir, mă bruă, hlơi ih pô ih jing. Anăm mă bruă kơ arăng ôh, mă bruă kơ ta pô. Laih dơ̆ng lŏn ala, amĭ ama, kơnung djuai ta pô. Anŭn mông anai Jrai New Free čih, bơni abih bang met wa. Ing.